ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की जय, अनंत कोटि वैष्णवों की जय। हरे कृष्ण। आज हम भगवत गीता एज इट इज के पहले अध्याय के श्लोक नंबर 28 एवं 29 का अध्ययन करेंगे। श्लोक नंबर 28। अर्जुन उवाच दृष्ट्वा मम स्वजनं कृष्ण युयुत्सं समुपस्थितं सिदन्ति मम गात्राणि मुखं च परिशुष्यते। दृष्ट्वा मम स्वजनं कृष्ण युयुत्सं समुपस्थितं सिदन्ति मम गात्राणि मुखं च परिशुष्यते। दृष्ट्वा मम स्वजनं कृष्ण युयुत्सं समुपस्थितं सिदन्ति मम गात्राणि मुखं च परिशुष्यते। अर्जुन उवाच, अर्जुन ने कहा, दृष्टवा देखने के बाद, इमं इन सभी को, स्वजनम मेरे परिजनों को, कृष्ण हे कृष्ण, युयुत्सम जो सभी युद्ध के लिए तत्पर हैं, समुपस्थितम जो यहाँ सब उपस्थित हैं, सिदंती कांपते हुए, मम मेरे, गात्राणि हाथ एवं पैर, मुखम मुख, च भी परिशुष्यते सूख रहा है। अर्जुन ने कहा, हे कृष्ण, मेरे सगे संबंधियों एवं सभी भाई बंधुओं को जो यहाँ उपस्थित हैं, युद्ध के लिए तत्पर, उन्हें देखकर मेरे शरीर का हर अंग कांप रहा है और मेरा मुख सूख रहा है। श्लोक नंबर 29। वेपथश्च शरीरे में हो रोमहर्षश्च जायते, गाण्डीवं श्रंसते हस्तात् त्वक्चैव परिदह्यते। विपथश्च शरीरे में रोमहर्षश्च जायते, गाण्डीवं श्रंसते हस्तात् त्वक्चैव परिदह्यते। विपथश्च शरीरे में रोमहर्षश्च जायते, गाण्डीवं श्रंसते हस्तात् त्वक्चैव परिदह्यते। विपथश्च कांपते हुए शरीर, शरीर मेरे शरीर में मैं, रोमहर्षश मेरे हर रोम छिद्र में कंपन हो रहा है, च भी जायते इस स्थान पर, गांडीवम मेरा जो धनुष है गांडीव, श्रंसते छूट रहा है, हस्तात मेरे हाथों से, त्वक मेरी त्वचा, एव निश्चित रूप से, परिदहते पूरे शरीर में मेरे आग जैसे लगी हुई है। मेरा पूरा शरीर कांप रहा है और मुझे हर रोम छिद्र से मुझे लग रहा है कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए और मेरा धनुष गांडीव मेरे हाथों से छूट रहा है और मेरी त्वचा जल रही है। दिस इज चैप्टर 1 of Bhagavad Gita as it is. It is called as it is because Srila Prabhupada has not changed even a word in it. Bhagavad Gita is the word of Sri Krishna to Arjun, and Prabhupada has not added any meaning of his own.
he has just translated word to word as it is, and this is why it is known as Bhagavad Gita as it is. Srila Prabhupada ki jai. The first chapter is the observation of the armies on the both sides, that is the Pandavas and the Kauravas. This chapter is also known as Vishad Yoga, which means Arjun, after seeing his grandfather Bhishma, teacher Dronacharya and Kripacharya, his cousins, his relatives like Jayadratha and others, and animals like elephants and horses, he completely loses control of himself. अर्जुन बहुत घबरा गया अपने सगे संबंधियों और परिजनों को देखकर। वह तो हाथियों और घोड़ों को भी देखकर बहुत दुखी हो गया। अर्जुन के मन में सबके लिए दया उमड़ने लगी। वह युद्ध के परिणाम के विषय में सोच सोचकर उसका हृदय डर से कांपने लगा। उसके हाथ पैर कांपने लगे और उसके होठ भी भय से कांपने लगे। अगर हम अपने आप को अर्जुन के स्थान में रख लें कुछ क्षणों के लिए और मात्र कल्पना करें कि युद्ध का मैदान है और हमारे सामने हमारे दादाजी, हमारे गुरु, हमारे भाई एवं बंधु और हमारे निकट के सगे संबंधी सभी युद्ध करने के लिए तैयार खड़े हैं, तो हम भली भांति समझ जाएंगे कि अर्जुन की किस परिस्थिति में था वो। इसी को विषाद कहते हैं। अर्जुन अत्यंत दयालु स्वभाव का होने के कारण वह उन सभी को मारने के ख्याल से भी अत्यंत दुखी हो गया। और अर्जुन बहुत बुद्धिमान भी था, तो वह युद्ध के दुष्परिणाम से भी भली भांति परिचित था। इसलिए वह अपने सगे संबंधियों को मारने में कोई अच्छाई नहीं देख पा रहा था। ये लक्षण या सिम्टम्स एक सच्चे भक्त के हैं। एक सच्चे भक्त में देवताओं के गुण होते हैं। देवता अर्थात देने वाला, और युद्ध का परिणाम तो मृत्यु और रक्तपात होता है। अर्जुन वॉज अ क्षत्रिय। द मीनिंग ऑफ शत इज टू डिस्ट्रॉय, नष्ट करना, एंड त्र मीन्स त्रायते, which means protection or to rule, रक्षा करना या राज्य करना। So the dharma of a kshatriya is to kill the animals and enemies and protect good people and rule peacefully. When there are negative or bad elements, it needs to be removed to establish dharma and peace. Arjun had learnt the art of warfare from his guru Dronacharya and was perfect in using his bow and arrow. Arjun is the best archer and no one is better than him till date. In army, Arjun Award is one of the highest and prestigious award which is awarded to the brave army men. So in no circumstances we can think that Arjun is coward, and because of which he has developed the symptoms of shivering of limbs and quivering of lips, and his famous Gandiv was slipping down. Like all the surgeons are
well trained in pushing knife into the human body, so was Arjun also trained by his Guru Dronacharya to kill his enemies in the battlefield. But then why Arjun has become so weak? Why is his body trembling and shivering? And why is he unable to stand on his feet in the battlefield? The reason for Arjun's such condition is his soft-heartedness, which is the most important sign of a devotee. A devotee is very kind and merciful. He can himself face the atrocities but will never think to give pain to even that person who has done all bad to him. Duryodhan is also present in the battlefield. He has also seen his Pandav brothers and relatives. But why is he not shivering and trembling with the thought of killing his own people? This is because Duryodhan is a non-devotee. A non-devotee is demonic in thoughts and actions. He only wants to fulfill his selfish interests. In the previous shlok, Arjun has been addressed as Gunakesh, which means one who has conquered over sleep and ignorance. अर्थात जिसने नींद और अज्ञानता दोनों पर विजय प्राप्त कर लिया। लेकिन अब जो अर्जुन के लक्षण दिख रहे हैं वह तो उसके गुणाकेश नाम के बिल्कुल विपरीत है। ऐसा इसलिए है क्योंकि अर्जुन, जो कि श्री कृष्ण का परम मित्र और भक्त है, वह श्री कृष्ण की लीला में सहयोग कर रहा है ताकि हम तक भगवत गीता का ज्ञान पहुंच सके। जरा सोचिए, अगर अर्जुन अज्ञानता के भ्रम जाल में नहीं फंसता तो श्री कृष्ण किसको ज्ञान देते? अब श्री कृष्ण ने तो अर्जुन के द्वारा हमें ज्ञान दे दिया और हमें यह सिद्ध भी कर दिया कि सारी विद्याओं को सीखने के बाद जैसे अर्जुन को विषाद हो गया था, वही हमें भी है। भगवान कभी भी कुछ भी बिना किसी कारण के नहीं करते। ये उनका अपार प्रेम है हम मनुष्यों के लिए कि उन्होंने महाभारत की लीला रचाई और हमें भगवत गीता का ज्ञान दिया ताकि हम उसको पढ़कर और समझकर और जीवन में प्रयोग करके हम भी अर्जुन की तरह अपने कर्तव्यों को पूरा करें और अपना मनुष्य जीवन सफल करें। Now in this shlok we see that Arjun is fully surrounded by sorrow and pain. And the reason for this is that Arjun is identifying himself and all others with their physical presence, which is the bodily concept. Arjun gets deeply attached with the body of everyone present in the battlefield. This is known as Dehatma Buddhi. Deh means Sharir. This is why he is imagining the pain of the body of his own people, which includes animals also. Our condition is also absolutely like Arjun.
we identify ourselves with our body and get very much attached to it. We take the best possible care of our body because we think that we are our body. We need to stand in front of the mirror and ask ourselves that, am I my hand? Am I my face? Am I my hair? And so on. So the answer will come that no, I am not my hand. This is my hand. I am not my legs. This is my legs. I am not my face. This is my face. So a question arises that where am I? ये मेरे हाथ हैं, पैर हैं, चेहरा है, तो मैं कहाँ हूं? और मेरी सही पहचान क्या है? भगवत गीता हमको हमसे मिलवाएगी. This is the true gift of Shri Krishna to us. भगवत गीता एक सबसे दिव्य उपहार है श्री कृष्णा का हम सबके लिए. And to get this gift, we need to listen to Shri Krishna, that is the Bhagavad Gita shlokas, which I am explaining with the help of my spiritual master, A.C. Bhaktivedanta Prabhupada Ji, who is the founder Acharya of ISKCON Foundation. The full form of ISKCON is International Society for Krishna Consciousness. Consciousness means awareness that we are getting everything from Krishna. Krishna is the Supreme Lord of Godhead, and He is endlessly supplying us air, water, fire, sky, and earth. These elements are the external energy of Shri Krishna, with which our body is made, and mind, intelligence, and soul is the subtle energy of Shri Krishna, with which our body works. The moment the soul is withdrawn from the body, it becomes lifeless and useless. This knowledge is not given in any schools and colleges, and we lack the true knowledge about ourselves and are in sorrow and pain whenever any unexpected thing happens in our life. But this much I can assure everyone, that after reading and understanding Bhagavad Gita the way Srila Prabhupada is explaining, we will surely have the true knowledge about ourselves and everything in our surroundings. Jagat Guru Srila Prabhupada ki jai. Now I end my shlok here, and next week we shall meet with a new shlok, and we will see how Arjun is going to cope up with his weakness. I think all my listeners and subscribers are showering immense love and blessings to me. I am being able to speak because of the books of Srila Prabhupada,
who is the founder Acharya of ISKCON Foundation. His books are Ocean of Knowledge, and I request everyone to get one Bhagavad Gita for yourself and make your life happy and blissful. If you haven't subscribed my channel as yet, then please do subscribe and don't forget to like and hit the bell icon. Please leave your comments in the comment box, and if you have any questions, then please write your questions in the comment box. I will surely try to answer them. Hare Krishna. Namo Vishnupadaya Krishna Pristhaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Niti Namini Namaste Saraswati Devi Gaurvani Pracharini Nirvishesha Shunyavadi Paschat Deshtarini Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gauri Bhakta Vrinda Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gauri Bhakta Vrinda Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gauri Bhakta Vrinda Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gauri Bhakta Vrinda Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gauri Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama